Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Wiederhuelungsübung. Villmools Merci Myriam fir deng Hëllef. Wat ass déi richteg Äntwert? Dat ass den Niveau A2 1, do spille mer alleng. Maan ech bësse méi grouss. Wat hunn Hënn a Mënschen? Oueren, Patten, Krallen, Hoer. Hm. Maache mer mol Oueren. Jo, richteg. An dann Nummer zwee, Mat wat lauschteren ech? Mat den Oueren, mam Mond, mat de Féiss, mat de mat den Hänn, do feelt den N, mat den Oueren. Nummer 3, Wat fir e Saz ass richteg? Bësse méi kleng. Äh, den do Saz ass eigentlech och richteg. Ech fueren am Summer a Frankräich zu Marseille, da sinn ech schonn do. Mee ech huelen un, dass hatt an d'Vakanz fiert an dann ass et, ech fueren am Summer a Frankräich op Marseille. Jo. Saz Nummer 4. Wat fir e Saz ass richteg? Passt op d'Prepositioun op. Also net op de Kino. Mir ginn e Samschdeg um Maart ass u sech och net falsch, dann ass ee schonn do. Mir ginn e Samschdeg den Owend op e Concert op de Belval. Jo. Nummer 5, Wat fir e Saz ass richteg? Jo, do ass einfach. Ech ginn net gär spadséieren. Nummer 6. Ech géing soen, ech géif gär heem goen. Ja. Nummer 7. Ah, scho fonnt. Ech brauch en Auto fir anzekafen. Nummer 8. Mat wat iessen ech net? Mat den Oueren. Klenge Virsprong. Wat dot Dir net am Bett un? En Nuetshiem, Strëmp, e Pyjama, Schong normalerweis. Ah, nach e méi grousse Virsprong. Wat fir e Saz ass richteg? Passt op d'Grammatik op. Ah, den do ass falsch. Do ass och falsch. Och falsch. Hien huet gekrauselt blond Hoer an e laange Baart. Deen ass richteg. Nummer 11. Wéi heescht de Contraire? Am Quartier ass vill Kaméidi. De Quartier ass flott, de Quartier ass langweileg, de Quartier ass geféierlech, de Quartier ass roueg. Kaméidi ass du bruit, dofir de Quartier ass roueg, dat ass de Géigendeel. Jo. Nummer 12, Wat hu mir net zweemol? D'Hänn, d'Oueren, de Kapp, d'Aen. Mir hunn nëmmen ee Kapp normalerweis. Nummer 13, Wat fir e Saz ass richteg? Jo, si huet hiren Hals wéi. Formell. Nummer 14, Wat fir e Saz ass richteg? Passt op d'Grammatik op. Deen ass falsch. Deen ass richteg. Nee, deen ass falsch. Deen ass richteg. Dat ass a Frankräich sou. Dem Pol seng Mamm lieft a Frankräich. An da si mer elo bei der leschter Fro, Nummer 15. Wat fir e Saz ass richteg? Passt op d'Grammatik op. Deen ass falsch. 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 Mäin Appartement huet 75 Quadratmeter. Ah. Mir hu gewonnen. Dat war et. Voilà. Dann kënne mer nach eng Partie maachen, mee dat maache mer awer elo net. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Dat war et schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.